ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกับการเป็นความร่วมมือนะครับทั้ง3ฝ่ายนะครับจากผมนะครับกศักดิ์ โตวรรณกวณิชจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทนครับผมครับอาจารย์เชิญกันนะครับขอบคุณค่ะพวงเพชรนิตยานนท์นะคะอุปนายกสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารแห่งประเทศไทยนะคะครับผมสุรอัต สุภจตุรัสครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนครับครับผมก็อาจจะแนะนำจุดเริ่มของงานในวันนี้เนี่ยเนื่องจากการที่รัฐบาลนะครับผมให้ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาสตาร์ทอัพจากงานที่ท่านนายกได้มากล่าวเปิดเมื่อวานนี้นะครับก็มีการแบ่งสตาร์ทอัพออกมาเป็นหลายกลุ่มโดยกลุ่มของเราวันนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็น Agri-Tech กับ FoodTech นะครับแล้วก็ใน Agri-Tech กับ FoodTech เนี่ยในผู้ที่เข้าวอร์ดอยู่ในวงการทางด้านของนวัตกรรมเองหรือในเรื่องของทางด้าน Science Technology ของอาหารเองเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับทางด้าน NAA เองกับทาง FoodTech เองทางสำนักงานเราก็เลยคิดว่าจริงๆทำงานมาก่อนหน้าที่จะมีเรื่องของสตาร์ทอัพมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็เลยมีการตกลงความร่วมมือในการพัฒนาความร่วมมือทางด้านส่งเสริมนวัตกรรมให้กับประเทศนี้นะครับประกอบกับการมีเรื่องของสตาร์ทอัพเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยเข้ามาผนวกเข้าไปเป็นเรื่องเดียวกันนะครับโดยแต่ละท่านเนี่ยเดี๋ยวจะให้พูดถึงบทบาทของสมาคมกับหน่วยงานว่าทำอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากทางเริ่มจาก NAA ก่อนครับก็จากสนช.นะครับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยตอนนี้เรามีตัวสกรีมหลักเลยนะครับที่จะให้การสนับสนุนโดยเฉพาะนะครับ Agri-Tech แล้วก็ FoodTech นะครับซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนะครับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยเป็นสำนักงานให้ทุนภาครัฐนะครับก็คือเป็น funding agent นั่นแหละครับที่จะให้ทุนกับนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือนักรบเศรษฐกิจรุ่นใหม่เนี่ยนะครับในการที่จะทำสตาร์ทอัพหรือทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับโดยที่ทุนของทางสำนักงานเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเราก็จะมีทุนให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับบริษัทละหรือโครงเราเรียกเป็นโครงการนวัตกรรมดีกว่าโครงการนวัตกรรมละไม่เกิน3 ล้านบาทในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรโตไทป์หรือต้นแบบขึ้นมาทดลองสิ่งที่ท่านคิดหรือทดลองสิ่งที่ท่านว่าอยากจะทำคิดขึ้นมาหรือวิจัยขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาเป็นรูปธรรมเนี่ยเรามีเงินให้นะครับโครงการละไม่เกิน3 ล้านบาทซึ่งมันก็จะเหมาะกับสตาร์ทอัพทุกท่านนะครับที่อยากจะคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็จะมีเงินทุนภาครัฐเข้ามาช่วยในการสนับสนุนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีเงินให้อย่างที่กล่าวทั้งต้นครับก็คือ3 ล้านบาทแต่จริงๆเราก็มีโครงการคูปองนวัตกรรมเพราะว่าทุกท่านก็คงได้ยินเหมือนกันนะครับซึ่งจากโครงการคูปองนวัตกรรมตอนนี้ก็เป็นเฟส 2ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ปิดรับสมัครไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็เลยคิดว่าโอเคมีเงินปกติคือ3 ล้านบาทก็ให้ทุกเดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็อาจจะเข้ามาคุยกับที่ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ได้นะครับหรือโทรมาที่ทางสำนักงานนะครับ02-017นะครับแล้วก็โทษทีโอ้โหเร็วมากไม่ใช่ละ017นะครับแล้วก็54ตัวนะครับ017แล้วก็54ตัวนะครับต่อมาที่ผมก็ได้ครับสุรอัต สุภจตุรัสนะครับหรือว่าต่อคุณวิศรุตก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับผมครับต่อไปขอดูบทบาทของทางสมาคมFoodTechบ้างครับผมสมาคมนะคะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารแห่งประเทศไทยเราชื่อสั้นๆนะคะที่เรียกกันก็คือว่า FoodTech วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของทางท่านประธานสมาคมนะคะนายกสมาคมก็คือศาสตราจารย์ดร.ภาวินีพอดีท่านติดภารกิจนะคะแล้วก็ทางทีมงานเราวันนี้ก็มากันเยอะแล้วก็ที่ลงทะเบียนข้างหน้าก็มีคุณชิสานะคะที่เป็นผู้นำแล้วก็สามารถติดต่อได้เพราะสมาคมนะคะขณะนี้มีสมาชิกที่อยู่ในธุรกิจอาหารเนี่ยมากกว่า1,000 รายขึ้นไปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะคะมาร่วมกันเป็นทีมเวิร์กเพราะการทำงานเนี่ยถ้าเราทำเดี่ยวๆเนี่ยมันก็คือประสบความสำเร็จอีกแบบแต่ถ้าเราผนึกกำลังกันอย่างนี้นะคะประเทศเราเนี่ยก็จะสามารถลุกไปข้างหน้าได้เพราะจะมีความนะคะความคิดความเห็นต่างๆในธุรกิจอาหารเข้ามาเพราะฉะนั้นทางด้านสมาคมเนี่ยสามารถที่จะนะคะแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ทางด้านฟู้ดไซส์ความรู้ทางด้านของการที่จะจัดตั้งธุรกิจอาหารการก็จะมาผนวกกับทางด้านนี้ซึ่งจะเป็นทางด้านแผนธุรกิจนะคะจะมีจุดต่างๆที่จะส่งเสริมเข้ามาและงานวิจัยต่างๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าต้องการที่จะติดต่อกับสมาคมสามารถติดต่อได้กับคุณชิสากับทีมงานด้านหลังที่เดี๋ยวออกไปตอนลงทะเบียนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทางเราพร้อมจะให้ข้อมูลนะคะ
ที่จะเกี่ยวข้องกับทางด้านของอุตสาหกรรมอาหารทางด้านความรู้ทางด้านงานวิจัยของอาหารติดต่อได้ตลอดออฟฟิศเนี่ยตอนนี้จะอยู่ที่ชั้น 7 ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะตึกสถาบันพัฒนาและวิจัยค้นคว้าผลิตภัณฑ์อาหารนะคะชั้น 7 ซึ่งอยู่ข้างๆตึกอธิการบดีของทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ทางสมาคมเองเนี่ยเชื่อมโยงนะคะกับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเรามีการจัดงานเมื่อเช้านะคะเราก็มีการจัดงานร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยคัดเลือกนักศึกษาที่ส่งงานนวัตกรรมเข้ามาปีนี้เนี่ยจัดมาเป็นปีที่ 8 แล้วนะคะแล้วก็ปีนี้นักศึกษาสนใจเข้ามาพร้อมกับอาจารย์แต่ละท่านทางด้านมหาวิทยาลัยต่างๆมาช่วยกันส่งเสริมให้คำปรึกษานักศึกษาให้เขาเห็นแนวทางของนวัตกรรมนะคะเมื่อเช้าทางด้านของเจ้าค่ะดร.ก่อศักดิ์แล้วก็ทางด้านของวิทยากรก็ได้มาพูดให้น้องเขาเอาความรู้ความสามารถไปประยุกต์เข้ากับนวัตกรรมของนักศึกษาเพราะประเทศเรานะคะต้องก้าวหน้าทางด้านงานวิจัยงานนวัตกรรมนะคะก็คงพูดสั้นๆเท่านี้นะคะแต่สามารถติดต่อกับสมาคมได้ตลอดเวลาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนะคะขอบคุณมากค่ะครับผมก็สำหรับสวนนเองสั้นๆเหมือนกันเราทำหน้าที่นโยบายเพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นลักษณะของการปิดแกลบการทำนโยบายใหม่ๆมาตรการต่างๆในการส่งเสริมสตาร์ทอัพหลังจากนี้ต่อไปรวมไปถึงอุตสาหกรรมหลักที่เรามีถ้าเคยได้ยินอุตสาหกรรมแห่งอนาคต S curve อะไรเงี้ยคือสิ่งที่เรากำลังทำงานร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั่วประเทศอยู่ทั้งในเชิงนโยบายและในเชิงปฏิบัติซึ่งหลังจากวันนี้ไปเนี่ยเรื่องสตาร์ทอัพเนี่ยก็จะอยู่ในปลายของโครงการเราเนื่องจากว่าความร่วมมือของเราเนี่ยมีการทำมาปีนี้เป็นปีแรกและจะมีทำความร่วมมือไปทั้งหมด5 ปีเพราะฉะนั้นเราการันตีได้ถึงเรื่องของแผนงานโครงการและงบประมาณจากภาครัฐที่จะเข้ามาสนับสนุนตรงนี้เต็มที่นะครับก็เป็นการยืนยันและกันว่าเป็นเจตนารวมทั้งรัฐบาลภาครัฐเอกชนเองที่อยู่ในภาคีเครือข่ายถ้าได้ยินท่านนายกพูดจะเป็นเรื่องของประชารัฐหรือในเรื่องของซูเปอร์คัสเตอร์นะครับก็จะมีการลิงก์เกจอย่างวันนี้ที่เรามีโอกาสได้ทำกับพาร์ทเนอร์ต่างประเทศเนี่ยก็เกิดจากการที่เรามีลิงก์เกจกับทั้งในเครือข่ายนักธุรกิจเองหรือว่าทางนักผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเองเนี่ยแนะนำมาให้เรานะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันอีกครั้งว่าทางรัฐบาลมีความตั้งใจแล้วก็เต็มใจนะครับในงานที่ทำร่วมกับภาคีเครือข่ายเพราะเราเชื่อว่าตามเข้ากับธีมของ Startup Thailand ก็คือว่า Unite to Rise นะครับก็คือต้องทำงานร่วมกันเพราะประเทศไทยไม่ได้มีขาดตกบกพร่องเรื่องการทำงานของคนเลยขาดแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำงานร่วมกันนั่นเองร่วมพลังกันเราอยู่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอเสียงประมือด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านนะคะยังไงรบกวนอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันสักเล็กน้อยเนาะ Alright, now ladies and gentlemen, before we start off with the first presentation today, may I please welcome Mr. Carscallen, the President and CEO of SabrTech Inc., to take some photos and also some of our VIPs as well, distinguished guests, before we start off with the presentation. ค่ะขอเรียนเชิญเลยนะคะทั้ง Mr. Carscallen นะคะ Carscallen นะคะขออภัยค่ะแล้วก็ตัวแทนนะคะจากหน่วยต่างๆถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันค่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้นะคะให้ทุกท่านได้นั่งก่อนนะคะแล้วก็ Mr. Carscallen, may you please stay on the stage because you're going to start off with the first presentation anyway. So the first presentation today, guys, is Riverbox, How to and Showcase of Architect FoodTech Startup by Mr. Carscallen right here. He is the President and CEO of SabrTech Inc. So without further ado, ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีครับ Thanks very much. My name is Mather Carscallen. I'm the CEO and founder of SabrTech, and we are the creators of the Riverbox. So ever since I was a child, I've been both fascinated and curious with nature. And I spent most of my time as a kid at my cottage in Canada, where the days consisted of getting up in the morning, going into the forest, cutting down trees, making firewood, and then the afternoons, typical childhood, chasing after snakes, turtles, frogs, whatever I could get my hands on. And so as I grew, I started to just realize how big of an impact humanity was having on the environment. I started to realize that humans had put themselves outside of nature, that we thought of ourselves as being above nature, and that it was only there to serve us as a resource. And so as you can imagine, as I grew, this started to form a resolve in my mind,
one that made me believe and start pushing towards trying to change how we as humans live, because only then could we really start striving towards a sustainable future. So it was these events that really led me to start doing an undergraduate in applied mathematics and marine biology, and later start my PhD, which I'm finishing this summer. I also worked for the National Research Council of Canada, where I spearheaded a nationwide initiative that looked at using algae as a source of biofuel and other bioproducts. So it was this combination of events that really led me to found SabrTech in 2010. We set out with the goal to develop a high-yield, simple algae farm, one that would allow anybody to grow algae anywhere in the world. Our vision was to become a world-leading expert, a leader, a voice in the field of algae technology. We believed that algae, with its vast potential and application in some of the most important and complex industries in the world, held the key to allowing us to start integrating with nature, pushing towards more of a sustainable future. So this is microalgae, the result of 3.5 billion years of evolution. These little guys live in some of the most extreme habitats on the planet, from underneath the polar ice caps in sub-zero temperatures to the bottom of the ocean in complete darkness, to tropical regions around the world. Now, the cool thing about algae is that they convert organic waste into proteins, fats like omega-3s, and carbohydrates. So what if we could use this ability and this adaptability of algae to solve some of our complex challenges? When you grow algae, there are so many uses. It can actually be kind of frustrating to have too many options. You don't know what to do with it. It's been labeled as a superfood. You can buy it in the grocery stores as a powder, a pill, a paste. You can eat it. It's also typically very high in oil, which means it's a great replacement or alternative to petroleum. We can create biofuels, biogas, bioethanol, biodiesel out of it. Additionally, it's a great fertilizer and feed additive for the agricultural industry. Lastly, it also has the ability to produce very specific and very high value bioproducts for the pharmaceutical and nutraceutical industries. But before we can really start to produce any of these products, we need to know how to grow algae. And we need to do it extremely cheaply. And this has been the industry's challenge since day one, and the challenge which we at SabrTech have focused on solving. At SabrTech, we've created the Riverbox, the world's first modular, scalable, and rapidly deployable algae farm. It can be used in the aquaculture, the nutraceutical, the pharmaceutical, the fuel, chemical, and the personal care markets. Our system is capable of producing 2 to 5 times the yield in comparison to our competitors, using only 10% of the water. Furthermore, we use algae that's local to the production sites, meaning we don't run the risk of creating environmental disasters through invasive species. We've shown that our system is capable of using algae everywhere from the high Arctic all the way down to the low Antarctic. Now, the third benefit of our system, I think, is the one that I'm most proud of, and it's the simplicity of the system. It doesn't matter whether you have 3 PhDs or you speak English, the whole system is plug and play, so anybody can use it. And just to top that off, when we need to harvest our algae, no downstream water separation technology is required. We just use gravity. The Riverbox can be deployed in 3 primary forms. The first is a modular containerized system, so your typical shipping container. The second is either outdoors or in a greenhouse, so it takes advantage of natural sunlight. And the third is more of your traditional brick and mortar style building. So think of a big factory or a warehouse. Regardless of how we deploy it though, algae is grown the same way, in that algae are grown on multiple tiers stacked on top of one another in extremely thin, dense cultures. What this means for us is that we get optimal light penetration, which translates to really high growth rates. In addition to this, as I alluded to earlier, when we harvest our algae, we don't need any downstream water processing technology like a high-speed centrifuge. Because there's so little water and so much algae, we can rapidly separate the two using gravity alone. So what all of these things kind of add up together is about a 70% cost reduction in the production of algae. Not only that, but because of the design of our system, we can set the system up to be a flow-through system,
meaning we can have dirty wastewater coming in at the top and clean water coming out at the bottom, with the algae purifying the water in the middle. At SabrTech, we've really realized that in order to create and solve some of the most complex challenges in the world, we need to start doing things differently. We need to start thinking sustainably. So, one of the unique things about our system, and the reason why it really starts allowing us to integrate with nature, is its ability to adapt and conform to a wide variety of resources. So what I mean by this is every user who uses one of the systems is going to have different resources available. This could be the amount of land that they have, the type of climate they live in, so tropical, subtropical, temperate, what type of inputs they have available. So is there waste CO2? Are we using fresh water, brackish water, or salt water? And lastly, what type of algae grow in that region? By developing a system that can utilize and adapt to any combination of these resources, we've created a system that is truly globally deployable. And this is when things start to get exciting for me. So when you have a piece of technology that you could put anywhere in the world with such a diverse range of applications, you can start to imagine a completely different world. A world where farmers could produce all of their own feed and fertilizer on site. A world where dense cities, highly populated regions could purify not only their air but their wastewater in the heart of downtown without having to ship it outside of the city to a waste treatment facility. You could start to imagine a world where we could redesign entire supply chains, where we could co-locate producers next to their end users, eliminating a massive portion of the supply chain, both reducing our carbon footprint and environmental impact, but also reducing costs associated with that. So in essence, we can enable a local everywhere economy with healthy, profitable microeconomies around the world. So our value proposition to the world, what we offer, is the ability to grow low-cost, on-site algae biomass worldwide. And we do this by licensing our system to users in various industries around the world. In addition to that, we also offer our users a maintenance package, which not only lets us help set up the system, monitor it on an ongoing basis, but also optimize the system, improving our users' experience, productivity, and eventually profits. Now, I think that every single startup has the exact same problem in that we all think our technology is the best in the world, and we all think we can do about 100 things at once. And this is particularly true for when going to market. A lot of people, when they develop a piece of technology that's applicable to a wide variety of industries, want to launch their product into all of those industries at the same time. But I think it's incredibly crucial to remember that we all need to focus. Because even if your product is useful to a wide variety of industries, we need to start somewhere. So as a startup, we need to learn how to focus as best we can. And for us, our focus was the ocean, as it was not only close to the hearts of all the employees and team members inside SabrTech, but also to the core of the technology. The oceans make up about 70% of the Earth's surface. They're responsible for producing over 85% of all the oxygen in our atmosphere. In addition to that, they produce 20% of all the protein that we as humans consume. Yet despite this, we are destroying our oceans every single day. Overfishing is responsible for a 66% decline in the wild fish stocks. We harvest over 100 million tons of fish from the oceans every single year, pushing new species closer and closer to extinction each year this passes. As a result of this, the aquaculture industry is now responsible for producing over 50% of all human-consumed fish. And this is going to do nothing but grow, expecting to reach over 60% by 2030. Now, obviously, the aquaculture industry is a step in the right direction. It definitely is. But the reality of it is that the aquaculture industry is not sustainable. In fact, most aquaculture farms rely on chemicals and antibiotics and pesticides in order to keep their fish okay and healthy. In addition to that, we also feed wild-caught fish to our farmed fish. So we're not reducing the amount of fishing that we're doing in the oceans.
Instead, we're just catching wild fish to turn them into feed to feed to our farmed fish. Now, I don't know about you guys, but that doesn't make a whole lot of sense if we're trying to save the fish in the ocean. The other challenge that the aquaculture industry has is waste production. There are two main forms of waste that I like to focus on. The first is physical waste, so old netting materials that gets released into the oceans and float around and cause a world of different problems. And the second is the most important, which is the biological waste. So this could be feces or uneaten feed. There's so much waste being released into the oceans that now each year, multiple times a year, we're getting massive harmful algae blooms in the ocean that are not only toxic to wild, but also farmed fish and humans. In addition to that, the algae can grow so densely that it not only consumes all of the oxygen in a region, but physically clogs the gills of the fish, causing widespread mortality both in farms and in the wild. So yes, the aquaculture industry is a step in the right direction, but it's not sustainable yet. And this is a big, big problem, specifically because how much we all depend on this industry, all of us. I'm not just talking about the farmers for their livelihood or the environmentalists from a conservation perspective. Because at the end of the day, if nature doesn't exist, we don't exist. If our practices aren't sustainable, every single person worldwide is gonna feel the ramifications. It's gonna have a negative effect for all of us. So just to recap a little bit, overfishing has depleted most of the fish in the ocean. As a result, the aquaculture industry is now exploding because of the demand, producing over $100 billion a year industry. But because we're still feeding wild-caught fish to farmed fish, we now have another problem, which is a protein shortage in the ocean. A shortage that's so big, the cost of protein for feed has tripled in the last 10 years, causing the largest feed producers in the world to start panicking and aggressively searching for alternative and sustainable protein sources. Now, over the years, a lot of different options have been tried: slaughterhouse byproducts, land-based proteins like soy. People have even started to feed chicken to fish. Now, I don't know in what world feeding chicken to fish is sustainable, but it does not make sense to me. But regardless of what options have been tested, no option has shown as much potential as algae has. Algae are capable of offering a truly sustainable protein source, one that the fish would actually rely on in nature, so it's a perfect fit. We can farm algae sustainably. It uses significantly less land than most of the traditional seed crops. We can use our waste streams as a feedstock for the algae. And lastly, we can use land that doesn't compete with the food industry. So it's basically a perfect fit. Now, our solution is to enable every single fish farmer around the world to not only treat their own waste, but to produce all of their own feed on site, creating a completely sustainable closed-loop system. Not only just reducing our environmental impact, but also increasing the health of both wild and farmed fish, as well as increasing the profits for the farmers. So all in all, this equates to about a $16.2 billion opportunity that we're looking at. Now, I know being a startup, $16.2 billion sounds absolutely incredible, and I get super excited, and it just seems like, we could take over the world with this big of an opportunity. But it's not really as simple as that. So there are about 12 million farms that make up the bulk of this opportunity for us, most of them located here in Southeast Asia. But what most startups forget is that even to capture a very small portion of that market opportunity requires a huge amount of resources. I'm talking local know-how, finance, business development, marketing, branding, engineering, production and manufacturing. Most of these things we as startups do not have in-house. It's crazy to think that a small group of 2 or 3 or 4 people just starting a company has the knowledge and experience to do all of this. And so unfortunately what tends to happen is that startups, even if they have some of the best technology in the world, they end up failing because they haven't thought through exactly how they're going to go to market. Every single nitty-gritty detail, step by step. So this is really where partnerships come into play. And it's specifically important for us in the food and agricultural industry. And it's because of the size of the industry. And I'm not just talking about the money opportunity, but the physical volume of this industry and also the physical disbursement of this industry.
It spans entire countries, continents even, and that requires an immense amount of manpower and experience in order to capture that market. So for us, we've spent the last 6 years dedicating a large portion of our time to solidifying and growing a very strong core network of strategic partners and collaborators. So we've created our own little natural ecosystem where each component facilitates the other and helps the other. Now, the benefit that this has is that it allows us to operate as though we were a multinational conglomerate, but we still maintain the flexibility and adaptability and speed as a startup has. The other benefit that you get from these strategic partnerships is that it allows us to recover and to get back up after setbacks or failures. And I think every single startup, not only in this room, but also in this entire event, can agree that setbacks and failures are a very common thing for us. Now, these can be small setbacks or failures or large. We could be talking about a business plan not getting done on time, or we could be talking about an entire research and development program failing, or a market launch failing. If we as startups cannot get back on our feet and either redirect our focus or do a pivot if we need to, or just try again as fast as we can, we fail before we've even had a chance to begin. So the result for us of this partnership came in a very interesting but incredible and exciting way, and that was with our IP portfolio. When we started out, we focused on one line of IP, everything related to the river box, right? Everything related to farming algae. But after a couple years of growing and expanding our collaborations and our partnerships, we looked back and we realized that we not only had one avenue of intellectual property, but we had 6 avenues of intellectual property, all being developed in parallel. Not only could these avenues both work together, but they could be commercialized individually. And this essentially allowed us to compete with some of the biggest algae producers in the world, despite being a much younger and smaller company. Additionally, it allowed us to capture more of the opportunity because the IP that we started developing included IP related to the beginning all the way to the end of the algae supply chain. So if I can offer one piece of advice from one startup to another, regardless of whether you're an entrepreneur, a startup, or a government, you cannot underestimate the value of a partnership. Put in the time, put in the energy, put in the money, even if it's a phone call, a Skype meeting, sitting down at a coffee shop, or being at a conference and exchanging business cards and saying, "Hi, my name is Mather." Because you never know when that person or organization will be able to help you down the road. A perfect example is Dr. Carscallen here. We met completely randomly in Stanford last year. I never expected to meet him. And now here I am in Thailand, getting the opportunity to meet him and his team and explore various opportunities for both his organization and my own. So these people can help with things like leveraging funds, sharing experiences, you know? If they've made a mistake that you haven't made, they can warn you about it or tell you about it. They can help you find new employees or teammates for your company, reduce your overhead, and also just expand your overall capacity to move forward. So the last thing that I actually want to say about partnerships is about investors. And I think there's a very big, what the word is, people just make the mistake of not including investors as being a partner. And that's a big mistake. An investor can be your most valuable partner. Do not look for somebody who just wants to write you a check and walk away. Because although in the beginning this sounds amazing, and it sounds great because as entrepreneurs we all think we're the best at everything and we don't need any help, right? But down the road you will need their help. Because like you, they've been through what you're going through, not only every year but every day. So they can help you both from a personal level and from a team perspective get through the difficulties that you're going to face along the way. The next thing that I want to remind people specifically about in the food and agri industry is that I feel there are certain questions that we need to ask ourselves constantly. And the reason behind this is that we are all growing not only as individuals but as organizations through experiences, through interactions with other people. We're growing constantly. And so it's important that we ask ourselves, what are we doing to make this world a better place?
Are we doing enough? Can we do more? Furthermore, who do we need to partner with in order to achieve these extremely bold visions that everybody at this entire event has? How do I get to meet that person? So it's important to ask these things every single day, to keep this in the front of your mind so that we all don't stray from our big visions of changing this world. So the last thing that I want to leave you with is the reason why I get up every day and I'm way too excited, even if I know it's going to be the worst day of my life. And it's about the vision, and the vision of a new era of sustainability. And the fact that this vision isn't actually a vision. It's a reality. And that reality starts here, today, with all of us. I'm Mather from SabrTech, and if you share a vision or want to chat more, I'd love to chat. Thank you.